Lɛ i gi rod, lɛ i gi rod, lɛ i gi rod. Yes, sir, yes, sir. Papa don kam, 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 Mama don kam, Mama don kam, Papa don kam, Papa don kam. Yes, sir. Once again, shout! Stand up! Once again, readiness and salute! Present arms! Once again, shoulder arms! Once again, shoulder arms! Your Excellency, Commander-in-Chief of the Republic of Sierra Leone Armed Forces, quarter guard provided by 15th Infantry Battalion, commanded by ISLAF 18607032, Staff Sergeant Conteh L, formed up, ready for your inspection, sir. Once again, shoulder arms! Once again, readiness and salute! Present arms! Once again, shoulder arms! Your Excellency, Commander-in-Chief of the Republic of Sierra Leone Armed Forces, end of your inspection. May I have your permission to carry on with the rest of the parade, sir? Carry on, please. Sir. Once again, sentry stand firm. Yes. Okay, move, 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 move. A lɔt dɔn apin na Port Loko, ɛn a lot of good things bak go kɔntinyu fɔ apin na Port Loko. Dɛn de bil di NASSIT bildin, one of the most ultra modern bildin dɛn na di Northwest. Wi de kam put am na Port Loko distrikt. So a wan tɛl yu tɛnki fɔ dat de. Naw, di nɛks pɔsin we de kam mek di adrɛs, na pɔsin we i bin dɔn kam na Port Loko. Insɛf dɔn kam brek rɛkɔd na Port Loko fɔ flɔp stediɔm. In 1 wik, wi flɔp di stediɔm. I kam wit in kampen, Dat kampen de, ɛvri paramawnt chif frɔm ɛvri chifdɔm, ɔl di women dɛn frɔm ɔl di chifdɔms. Se tide wi de gɛt bad nem fɔ da mitin de bikɔs we a kin go na sɔm chifdɔm dɛn, di women dɛn de se, "A lɛk dɛn nɔ kam grit Fatima Bio." Bɔt a tɛl dɛn se, "Una nɔ wɔri nɔmɔ, una go gɛt ɔpɔtyuniti fɔ kam grit Fatima Bio." If di COVID dɔn, a go flɔp dɛn pan bɔs, a kɛr dɛn go na Fritɔŋ. Bikɔs te tide dɛn de blem mi fɔ dan de. Bikɔs da tɛm de wi nɔ ebul invayt ɛvribɔdi na Port Loko. I kam, i flɔp di stediɔm, i kam wit in kampen, ɛn da kampen de tide, i dɔn rɛzonet na di lɛnt ɛn brɛt ɔf dis distrikt. Na wan ɔf di champiɔn dɛn bak ɔf gals ɛdyukeshɔn. So, an opportunity like this, where we are celebrating the promotion of girls' education, it is but fitting that Her Excellency the First Lady make a statement as a champion of girls, as a champion of promoting girls' education. I have that honor to invite Her Excellency the Retired Brigadier Julius Maada Bio, my dearest husband, the Honorable Vice President, Doctor and very soon Alhaji Juldeh Mohammed Jalloh. Mi ɛn in gɛt agrimɛnt se na wi tu de go Mecca togɛda, mi a dɔn rɛdi. Our Honorable Techno, the one of the most, I don't know how to describe wi Minister of Basic Education, bikɔs we i kam pan tɛknɔlɔji, Asiamah kin rɔn, bɔt a want fɔ se one of the brains of Sierra Leone today, we wi fɔ prawd ɔf, Dɔktɔ, si, i dɔn bi dɔktɔ ɔlrɛdi. Dr. Sengeh, the CEO of Mercury International, honorable ministers here present, our revered paramount chiefs, mi papa dɛn, distinguished ladies and gentlemen, ɛvribɔdi we de ya, security forces, di skul pikin dɛn, we na di rizin we wi de ya. Assalamu alaikum. Tide, fɔ Port Loko, yu si, bifo a bigin tɔk, a dɔn bikɔm very emotional. My relationship with Port Loko is deeper than wetin pipul dɛn de si frɔm di sɔfes. Dr. Kaddy Sesay nɔt only bin bi His Excellency in running mate 2012, bɔt 2013, we Gɔd blɛs mi wit dis wɔndaful man, Dr. Kaddy Sesay na wan ɔf di fɔs uman dɛn we tek mi as in pikin. Ɛn dis na di uman we mek a ɔndastand wetin Sierra Leone pɔlitiks de abawt, ɛn di uman we akchuali mek a no se my responsibility to my husband na mi fɔ bi in yon commander in chief, a fɔ protɛkt am wit mi layf. Ɛn na onli mama we lɔv yu, na in de mek lɛ yu luk insay yu os. Mama we kia fɔ yu, na in de mek lɛ yu si tin dɛn we yu nɔ si as pikin frɔm awtsayd. We a kam, in dɔn te insay di pauper sistɛm. Bɔt a kin proudly se, Kaddy Sesay, I love her, ɛn mi lɔv fɔ am, it's beyond anything I can imagine. A nɔ fil se a de fil se a go bi dat attached to a woman we nɔto mi mama as I'm attached to her. I gayd mi, ɛn nɔt onli gayd mi, bɔt protɛkt mi. Tide, i fɔ bin so byutiful fɔ mek i tinap na ya wit wi ɛn si dis, bikɔs dis na a drim kam tru fɔ am. So a want se, Mommy, wherever you are, please get well soon and come. If ɛnibɔdi dizav fɔ si pauper gɔvmɛnt, Kaddy Sesay deserve am more than anybody else. Naw, fɔ wetin wi de ya tide, a want se tɛnki to paramawnt chif dɛn, wi papa dɛn. Novɛmba las ia, a kam ya fɔ kam du di Arms Off Our Girl kampen. A nɔ bin no wetin a de kam mit na Port Loko. Yu no, yu de gɛt a whole lot of stories. O, Port Loko, dɛn nɔ go wɛlkɔm yu. Port Loko, dɛn nɔ go aksɛpt mek yu go de. A go mit mi big brɔda Jude. A se, a de go Port Loko, so a de na yu an. Jude se to mi, mek wi go Port Loko. Na mi pipul dɛn. A tɔk to di rɛsidɛnt minista. A se, a de kam Port Loko, wetin yu tink? I se, Kanomo, mek wi kam si. Bɔt di risɛpshɔn we una gi wi, we wi kam na ya, di rɛspɛkt we una gi wi, bikɔs fɔ ɛni rɛspɛkt yu gi to mi, nɔto mi yu gi, na Maada Bio yu gi. Di rɛspɛkt we una bestow on me, di Honourable Alpha Khan, yu no, da de i win mi ova. I win mi ova bikɔs we yu si a honourable man, if yu na Gɔd pɔsin, yu gɛt fɔ aksɛpt se this person is a honourable man. Da de, una mek a no se yɛs, di rizin way Kaddy Sesay na one of the greatest daughters of this nation, na bikɔs i gɛt pipul lɛkɛ una. So a want se tɛnki to una fɔ Arms Off Our Girl. Da de wi gɛt a mitin. In da mitin, na di vɛri fɔs tin dan de we una tɛl mi se dis ples nɔ gɛt girls skul. Myself, the Minister of Resident, wi sidɔm na da mitin we una se Port Loko nɔ gɛt girls skul. A nɔ go lay pan una, I was really shocked. Bikɔs a de fil se fɔ distrikt we so klos to di siti, if da distrikt de nɔ gɛt girls skul, dɛn i mek a ɔndastand di rizin way di rep issues dɛn, wi pikin dɛn, di bɛlɛ dɛn we dɛn de gɛt na dis ples, i mek sɛns to mi. Bikɔs if pikin dɔn go, i dɔn finish in praymari skul, dɛn i nɔ gɛt ɛni say fɔ go fɔl bak, we i go ebul kɔntinyu in ɛdyukeshɔn. A no se then there is a problem. Bɔt a want fɔ lɛ a tɛl una papa dɛn, da de we una de tɔk, a fil se na jok una de jok. But then when the Speaker of Bokoloke, Bekeloko, we jɔs tɔk, di Chif Malapi Tarawali, i tek mi, i kɛr mi go na wan ɔf di vocational schools dɛn we i de rɔn na Port Loko, se dis na di onli ples we gyal pikin dɛn de go fɔ go lan. I tɔch mi, ɛn a no se di paramount chief so passionate about why we need a girls' school. A rimɛmba da de we una bin de tɔk, bikɔs a jɔs de aks David Sengeh, aw mɛni eka una gi? Bikɔs una bin tɛl mi se a lɛk na 20 eka una de gi, bikɔs una nid girls' school na ya. Bɔt dɛn, di Honourable Paramount Chief Tarawali, i tek mi, a go si gyal pikin dɛn, brilliant pikin dɛn, yɔŋ, byutiful pikin dɛn. Dɛn ɔl dɔn gɛt pikin. Bɔt dɛn i nɔ giv ɔp pan dɛn. I disayd se, lɛ wi fɛn a we aw wi go promot dɛn pikin dɛn, ɛp dɛn pikin dɛn ya. We a go bak om wit ebi at bikɔs lɛ a no se a ol distrikt usay yu gɛt so mɛni bren dɛn we yu admaya out there, nɔ gɛt girls' skul. A nɔ no dɛn bren dɛn we frɔm di uman dɛn we yu de si, Madam Isatta Kamara ɛn Madam Baba, a de wɔnda aw dɛn manej fɔ du dis. Yu no, una sɛn mi to His Excellency ɛn a go ɛn mek a ripɔt to am ɛn a tɛl am se Port Loko nɔ gɛt skul. Dɛn nɔ gɛt girls' skul. His Excellency, as the president of this country, i shɔk. Bikɔs i biliv se na jok a de jok. I said, no, di paramount chief dɛn se dɛn nɔ gɛt girls' skul na da ples. So wi proactive president, 1 week later, a biliv se wi kam bak fɔ di thank you tour. we i mek di pronouncement se i de bil a girls school na Port Loko, a nɔ sɔprayz o. But I was so excited, a de jomp ɔnda di tebul dɛn. Bikɔs a bin prɔmis di paramawnt chif dɛn se una lɛf am nɔmɔ, Maada Bio, wans i yɛri dis, i de kam sɔlv di prɔblɛm. And Your Excellency, yu nɔ onli mek dɛn ɔndastand se you are the President of the Republic of Sierra Leone, bɔt yu ɔlso mek lɛ dɛn no se wɛn a tɛl dɛn se yu de kam du dis, yu de du am, bikɔs a no se wɛn Maada Bio se, "I will," he will. Wɛn Maada Bio nɔ ansa, wɛn Maada Bio nɔ ansa ɛnitin, na fɔ gi am chans, lɛ i go tink bɔt am. Bɔt da de wɛn a tɛl am bɔt di prɔblɛm we de ya, i se, "Bɔt Port Loko fɔ gɛt skul." Ɛn if a want fɔ se tɛnki, a go se tɛnki to Mercury, bikɔs mi ɛn Mercury wi dɔn kɔmɔt a lɔng we. Frɔm de wan we a stat di Hands Off Our Girl, Mercury biliv in da kɔz ɛn i wok wit wi. A want se tɛnki egen to Mercury International. Bɔt David Sengeh, yu no, a nɔ ivin si di dizayn ɔf di skul. A nɔ ɔndastand am ɔntil Alpha Khan ɛksplen di dizayn ɔf dis skul. So wɛn yu kam in, yu de onli go awt wɛn di prinsipal se you have to go home. Man, you are cool. Honestly. Bikɔs na dis wi want. Wi want we wi pikin dɛn kam skul, lɛ dɛn ste na skul. We yu wɛr yunifɔm fɔ go skul, na skul yu fɔ de. Yu nɔ go wɛr yunifɔm, yu tɛl yu mama ɛn yu papa se a de go skul, ɛn dɛn dɛn biliv se yu de na skul in your uniform, yu de ɔda ples dɛn, yu de du ɔda tin dɛn. So di we we dis skul bil, this is the best way wi fɔ gɛt skul dɛn na dis kɔntri. Naw, di wɔndaful tin dɛn we His Excellency ɔlrɛdi dɔn de pɔnda ɛn de tɔk bɔt fɔ Port Loko, yu no, na wi bɔs, ɛn te i gɛt fɔ kam tɔk, i go tɛl una bɔku tin dɛn. Bɔt Port Loko, a jɔs want lɛ una no se una na priority district for His Excellency. Una na priority district for His Excellency because, one, you are too close to Freetown fɔ lɛ una nɔ luk lɛk Freetown. We pɔsin kam na di kɔntri, i gɛt fɔ pas tru ya. So Port Loko gɛt fɔ gɛt da luk, ɛn Port Loko gɛt fɔ fil se yɛs, we yu kɔmɔt Freetown nɔmɔ, na wi yu de tɔch. Mi, a nɔ de kampen to una. A bin dɔn tɛl una during the Hands Off Our Girl, a dɔn tɔk to di paramawnt chif dɛn se a nɔ de kampen to una. A tɛl una se una alaw Maada Bio mek i du wetin i sɔpoz fɔ du fɔ Port Loko. Dɛn naw yu kɔnshɛns go tɛl yu wetin gud fɔ dis kɔntri ɛn wetin bad fɔ dis kɔntri. So a want se tɛnki to di paramawnt chif dɛn, as always. Thank you, David Sengeh. Thank you, Mercury International. Honorable Juldeh Jalloh. Una dɔn tek mi brɔda na mi an o, na mi tu kɔmɔt Kono, bɔt una dɔn tek am na mi an. Bɔt thank you, wi stil, mi ɛn tu de sheb Kono. Thank you. A nɔ de gri lɛ i go. A no se i dɔn diklia fɔ Port Loko, bɔt stil, a de beg am mek i go de jɔs no se in sista de Kono stil. But I still love Port Loko because this is where my mother come from. Kaddy Sesay is my mom, and I love Port Loko so dearly. With Isatta Kamara, no need fɔ tɔk bɔt dis uman. I no aw a fil bɔt am. A de se am ɛvri tɛm. If wi gɛt, wi jɔs nid 10 ɔf Isatta Kamara. 10 fɔ ɛp Maada Bio, papa dis kɔntri ya de bɛtɛ, ma. So I want to say thank you so very much to everybody. Una nɔ klap fɔ di mami egen. Una nɔ klap. Wi de go to di nɛks program. Dis na di presentation of the gift. The official presentation of the gift we His Excellency ɛn in gɔvmɛnt dɔn gi to the parents of Port Loko, to Port Loko District, and to the girls of Port Loko. This presentation, it will be done by Martin Michael, the Mercury International Limited boss. Na in sɔpɔt, wok hand in hand wit gɔvmɛnt fɔ deliver this beautiful gift to the people of Port Loko. Mr. Martin Michael, you have the floor. Supporting the economy, supporting the economy, supporting the economy. Thank you very much, Mr. Chairman. After some of the earlier speakers and the flamboyance, I'm not really sure what I can say here today, but I'll try my best. His Excellency, retired Brigadier Dr. Julius Maada Bio, Madam First Lady, Mr. Vice President, all other protocols duly observed. Let me start by recognizing the real heroes and champions of this project. The Minister of Basic and Senior Secondary Education, Dr. David Moinina Sengeh, and his delivery team, headed by Grace, together with Mariama, Iman, and Chris. Hajia Aissata Kamara, Resident Minister, Northwest. The consultants, Ideas Limited, please stand up so everybody can see you. Please give them a round of applause, big round of applause. The contractor, Colville Engineering, if any of you are around, please stand up. You did a fantastic job, please. And of course, and of course, the management, staff, retailers, and customers of Mercury International. I've brought some members of my staff. Please stand up. It's you that deserves the applause, not me. Please stand up. This school is all of your project. Your enthusiasm, your passion, the way you own the project made it a pleasure for me to be a tiny part of what has been achieved here today. This is your success, this is your story, and this is your history. On behalf of the owners and directors of Mercury International, I thank you all for allowing us to be a part of this success. To the Mercury staff, both from the managers to the cleaners to the retailers, the biggest compliment I can pay you is that you are Mercury and Mercury is you. Today is a testament to your success. Be proud to say you built a school at Port Loko. Hajia Aissata Kamara, my intelligence unit informs me that you actually set up camp here and never left this place for 7 months. Your infectious personality, your energy, your love for your people ensured that Port Loko got the best of the best. And the girls who attend this school can one day be part of an alumnus that is as prestigious as Annie Walsh Convent, Harvard, or QRS. Dr. David Moinina Sengeh. By the way, his dad is here today, and it's a little bit emotional for me as well, because he was close friends with my late mom and dad in Bo, so it brings back some memories. And we used to play tennis together. Very happy that he's here. Dr. David Moinina Sengeh, let me make a little confession here today. After your appointment by His Excellency the President, I asked my colleague at the office, Don, to set up a meeting with you. As of course, as you're aware, we had had issues with the school project and commencement had stalled. I said to her, I was not really sure what to expect. After all, it is not always you get to meet a world-famous innovator, a rising superstar given so much responsibility by the president, a young man with so much brains and ability, and above all, a friend of Bill Gates. I was concerned that I would basically be meeting an intellectual know-it-all. After our first meeting in November 2019, I was finally convinced that the project would come to fruition and that the school will be built. Collaborating with you over the past few months has been an absolute pleasure. I look forward to continuing this collaboration in getting the other projects that Mercury International has promised completed. Your Excellency, let me firstly apologize for the absence for two of our directors and shareholders, Max Brandwene and Hassan Saad, who due to COVID travel restrictions are currently unavailable to travel to Freetown. Let me make special mention of both of them, and let me also make a very special mention of our chairman, Samira Sanye, who is here with us today. Mr. Shamil, please stand up and let us give him a big round of applause. Their support has been unwavering, unrelenting. And without that support, we would not have been able to fulfill our pledge to the nation. They deserve as much praise as anyone else for approving the funding of this school and the other schools yet to be built. But a project like this is not built on funding alone. Without passion, it becomes a lifeless soul, mere concrete block that will soon be forgotten, ignored, or used to plaster in advertising materials. Our heroes and champions made sure this did not happen. You gave this school life and soul, and an everlasting one at that. It's the life and soul that has been felt throughout the nation. I have had calls from friends and well-wishers who have indicated a desire to help this school. Today, I can announce that my friend at Print Point, Mr. Samir Ahmed, has donated 5,000 specially endorsed textbooks to the school. 5,000 textbooks have been donated to the school. We have here with us today 1,000 actually, no. Actually, we have 999. I took one for myself and kept it in Freetown. The remaining 4,000 will be printed and supplied after the school has decided on its badge and a motto. And I know that's a challenge that the minister will set the students of this school. They should come up with their badge and their motto. Furthermore, my staff at Mercury, realizing the fantastic work that had been done here, came together and decided to donate to the students 150 face masks and 150 school bags. In addition, I personally have asked that we acquire the school's bank account to ensure that the sum of 10 million leones a month is deducted from my salary at Mercury International and paid directly to the account of the school. This is a one-year commitment. This is a one-year commitment on my behalf to assist the school in its formative year. Since its inception in 2006, Mercury International has been synonymous with corporate social responsibility that has delivered on its developmental commitments, from the football, cricket, and volleyball playing fields to the wrestling mats. From the surgeon's table in Freetown, Senegal, Accra, Delhi, to classrooms across the country, from Hands Off Our Girls campaigns, to scholarships, to annual donations to the Ballanta Music Academy of Music, Milton Margai School for the Blind, National School for the Deaf, Home for the Aged, Mercury International has extended its philanthropy to give back to society and contribute meaningfully. Thank you. However, as a board, we felt that notwithstanding all that we have been doing, we were missing out on leaving a tangible and concrete legacy for our company and for the people of our beloved country. The flagship program of free quality education of the government of His Excellency President Julius Maada Bio gave us that opportunity. We knew as individuals and as a company that there was a need for new schools and classrooms. Since education was now free, we utilized the funds we had allocated to a project that would create a lasting legacy for Mercury. But way more importantly than that, a project that would create an opportunity for our children, particularly girls, to have the best education possible in the best available classrooms and schools. Therefore, the decision to offer to build 90 classrooms and or equivalent in schools was the easiest decision we have ever had to make as a company. It is also without doubt the singular most important decision Mercury International has made for our country. Despite the challenges facing the girl child in Sierra Leone, the government's effort to safeguard the girl child from violence through the First Lady's Hands Off Our Girls campaign and tougher laws for sexual and gender-based crimes, to providing free quality education, have proved to be a turning point for the nation and its female population. Through this school and others we intend to build across the country, we hope we will contribute to a strategic national development priority, which is crucial for the empowerment of women and vital if Sierra Leone is to achieve gender parity in education and meet almost all the Millennium Development Goals. The message to the first 100 girls who will start school today is clear, and I shall quote the former US First Lady Michelle Obama. She says, "You have an important mission as girls and women, and to do that well, you've got to have your education. So no matter what anybody tells you, I want you to keep fighting. Stay in school, go to secondary school, go to university if you can, and then, when you do all that, I want you to continue to be the leaders that you are and come back to your communities and find other girls just like you who are working and striving, and they need your support. With access to education, women can do great things, launch businesses, become health workers, run schools, lead governments, making the world a better place for everyone," unquote. I hope I will live to see the day when I shall one day refer to one of the graduates of this school as Madam President. To the parents, please, please do not take your children or your daughters out of school. Please do not take your daughters out of school. The United Nations has identified girls' education as one of the best solutions to reversing the relentless trend of poverty and disease devastating large portions of sub-Saharan Africa. Your Excellency. Now, distinguished ladies and gentlemen, we have reached the high point of the occasion. Wi dɔn kam na di moment we wi de luk fɔwad to, fɔ lɛ frɔm we wi stat fɔ tɔk ya, ɔlman de tɔk bɔt pa upa. David Sengeh dɔn kam, i dɔn tɔk bɔt radical inclusion, which means na di most innovative definition dan de of pauperism. So dis pa upa ya, insɛf gɛt ona o. We wi de jomp jomp, wi de go ɔlsay pa upa, new direction. Insɛf gɛt ona. Na in philosophy we wi dɔn tek. Wi dɔn se, no matter the condition, no matter the situation, no matter the environment, no matter the challenge, Salon fɔ bɛtɛ. So na dan de wi min bay pa upa. No matter the circumstances, nɔbɔdi nɔ go stɔp Salon in bɛtɛ wan. So di man sɛf sɛf we gɛt dis philosophy ya, we wi de kɔl di philosopher, we na in na di owner of pa upa, we na in na di philosopher we bring wi ɔl togɛda, i tɛl wi se, no matter the circumstances, wi fɔ wok ad fɔ lɛ Salon bɛtɛ. So wi ples da de ɔnda wetin wi de kɔl the new direction. That is, lɛk we Alpha Khan se, the right direction. Na in mek tide wi dɔn diklia am ambassador of the new direction na di Northwest. His Excellency, the President, we bin de kampen, lɛk we Alpha Khan se, we muv arawnd di kɔntri, We i se fri ɛdyukeshɔn, pipul dɛn bin de dawt. Ivin we i go pan di prɛzidɛnshal dibet, wi rimɛmba, in kɔmpin kandidet dɛn, dɛn se dɛn nɔ no usay i go pul di mɔni fɔ sɔpɔt fri ɛdyukeshɔn. Tide, di fri ɛdyukeshɔn dɔn stand the test of times. Tide, His Excellency gɔvmɛnt de spɛn 22% of the budget on free quality education. Tide, di prɛsidɛnt dɔn bikɔm one of the icon of education and human capital development around the world. Dis na man we biliv in ɛdyukeshɔn. Dis na man we kɔmited fɔ ɛdyuket the sons and daughters of this country. Bikɔs i biliv se ɛdyukeshɔn na di bedrock fɔ divɛlɔpmɛnt. So, distinguished ladies and gentlemen, I have the singular honor to present to you His Excellency the President of the Republic of Sierra Leone, the leader of the great SLPP party, to deliver his keynote address. Round of applause. Mek wi sidɔm. Mek wi sidɔm. The Honorable Vice President, Madam First Lady, Honorable Ministers, Deputy Ministers of Government, Members of Parliament, Members of Parliament, the Mayor of the municipality and the colleague mayor of his who is here from Makeni, our revered paramount chiefs, Mercury International, distinguished ladies and gentlemen, good afternoon. Tide, a want fɔ stat mi spich by saying a big thank you to Mercury International. More particularly to Martin Michael and the team for delivering this particular project. This singular act demonstrates indeed the spirit and letter of a powerfully evocative line of the third verse of our national anthem. So too may we show forth the good that is ever in thee. Ladies and gentlemen, you can agree with me that there is inherent good in Sierra Leoneans who associate with a clear leadership vision that prioritizes education, especially education for girls. I want to say again, as I've always said, education is the single most potent enabler that has developed nations and transformed lives. Wi want dat fɔ Sierra Leone. Paupa, Salone gɛt fɔ chenj. So on behalf of the people of Port Loko, I thank you, Mercury, particularly Martin, for making this possible. For me, certain things are above politics, and education is one. When I campaigned right across this country, I did so and I said very clearly that I was against early marriage for girls, against discriminatory cultural practices and attitudes to the education and safety of girls, against negative perceptions and attitudes to menstruation. And all of that I did not for politics, but for the future of this country. Protecting every girl in the community from sexual and gender-based violence. Ensuring tougher penalties for rape, creating one-stop center for rape, instituting sexual offences model court to fast-track trials, registering a higher conviction rate for SGBV in a few months rather than the preceding 11 years, and supporting supervisors for SGBV. For me, these are all above politics. It is about the human being. What are we doing for the vulnerable sections of our society? Providing free quality education, creating safe spaces for girls, as we have provided here by the very design of this school, providing school buses, providing nutritional support, ensuring equity in education rights right across the board. For me, this is not about politics, but about human capital development, for which I stand proudly. Giving every girl child, including pregnant girls, access to free quality education, and expanding access to vocational education and entrepreneurship. For me, these are all things that should be above politics. Every law, every policy, every action of my government in the last 2 years to protect and ensure a future of equality and opportunity for girl child has been done not because of politics, but because we believe that national development, true national development, can only be sustainable when it is fully inclusive and when every Sierra Leonean, regardless of gender or ability, is afforded the opportunity to be all he or she can be. For my government, education is a right. Therefore, we are committed to narrowing the gender gaps and providing opportunity for the underserved communities in our country. We believe as a government that we must maximize the multiplier effect of investing in the education of girls. The belief aligns very well with education of girls. The belief aligns very well with our medium-term national development plan, the Sustainable Development Goals 4 and 5, and other international human capital development agenda. This event is about ensuring that girls, irrespective of ethnicity and place of origin, are empowered to contribute their fair share to the development of our beloved nation. So, coming 3 days before the International Day of the Girl Child on 11th of October 2020, this opening and naming of this school, the Dr. Kadie A. Sesay Secondary School for Girls, is most auspicious. But it is even more auspicious because the person after whom we name this school today dared to be and has been unique for her exemplary achievement in academia, her commitment and proficiency in public service, her humility in leadership, her belief in what is right and doing what is right, and her perpetual inspirational presence. She is a veritable role model for me and for millions of Sierra Leonean boys and girls who believe that they can achieve the seemingly impossible and that ceilings are meant to be broken and barriers are meant to be breached. Her assuring presence, conscience, and energy when the odds are stacked against her are the very stuff that success is made of. Her vision of education, for the education of women in particular, cannot be captured in words. But she represents three things, and I can attest to that because I worked very closely with her. That the girl child cannot stand and should no longer accept artificial, cultural, and other limitations. And that is a challenge for all of you. Mek nɔbɔdi nɔ tɛl yu se gyal pikin nɔ de du dis. In fact, na di rayt tɛm dis fɔ tɛl una se, fɔ di las 3 years fɔ di NPSC, na gyal pikin dɛn de lid di ol neshɔn. Fɔ dis ia, Betty Conteh, di wan we tɔp di list na Port Loko District, na Betty Conteh, ej 12, ɛn i gɛt an aggregate of 351. Udat tɛl yu se gyal pikin nɔ de lan? Na gyal pikin dɛn, na dɛn de lid. Na wi fɔ gi dɛn di opportunity. They are a special people in that age bracket we wi nid fɔ nurture, wi nid fɔ protɛkt dɛn. Na dat mek wi dizayn dis ples lɛk dis, so dat di wan dɛn we de prey on dɛn, we de de biɛn dɛn, pikin dɛn, smɔl smɔl pikin dɛn, nɔ go ambɔg dɛn. If wi gi dɛn di opportunity, dɛn go ɔlso ɛp wi fɔ divɛlɔp. General education, if wi nɔ bin gɛt di resident minister, Mami Gogra dɛn, Alpha Khan. Yu sabi di Baybul, yu sabi di Quran. Yu sabi di strit pɔlitiks, yu sabi di pɔlitiks na palimɛnt. Ɛn nɔto buk nɔmɔ yu sabi o, yu kɔni. Ɛn da wan de yo, if na fɔ sabi tɔk, a nɔ fil se ɛnibɔdi de na dis kɔntri fɔs we sabi tɔk rich am. Ɛn dat mek we a kin mek mi program, na we nɔmɔ dɛn nɔ tɛl mi, a nɔ kin lɛk fɔ mek i tɔk bifo mi. Di ɔda tin we Kaddy Sesay stand for, that education is transformative for women and that an educated woman is an agent of change for herself, her family, the community, and the nation at large. So mek wi gi gyal pikin dɛn, mek wi put da cultural attitude fɔ se gyal pikin na fɔ de na os. Di gyal pikin dɛn we de go sɛkɔndri skul ɛn di wan dɛn we de go na senior secondary school, i de ridyus. Bay di tɛm dɛn de rich kɔlɛj, na smɔl nɔmba de go. Wetin du? Perɛnt dɛn dɔn neglɛkt dɛn. Dɛn se, "Mek a pe fɔ di bɔy pikin." Di yɔŋ man dɛn ɛn sɔm big pa dɛn, dɛn dɔn gi dɛn bɛlɛ. Na smɔl nɔmba, di smɔl nɔmba, na in de rich kɔlɛj. Bɔt mi de tɛl una se wi kin accelerate wi development process if wi gi uman dɛn mɔ chans, bikɔs dɛn de keta fɔ kɔmyuniti. Di ɔda tin we i stand fɔ, that education is an opportunity for the girl child to be better, make her community and her country better, and give back to her country. So, Dr. Kaddy Sesay, fɔ di pikin dɛn, ɛn plɛnti ɔf wi we de na ya we nɔ sabi am vɛri wɛl, wi nɔ onli de tray fɔ sɛlibret wetin i achiv, na di nɔtinɛs frɔm wich i kɔmɔt. I bin de sɛl na tre, biskit, smɔl smɔl tin dɛn. I bin de sidɔm gbe na strit say, i de sɛl. For a lot of people, dat de spɛl doom fɔ dɛn. That's the end. Bɔt i nɔ aksɛpt dat. I kɔmɔt frɔm sɛlin na strit, i go te da lɔng lɔng lada we wi kin de klaym we wi de go skul. I finish am ma ɛn bikɔm a dɔkta. Insɛf sɛf dɔn tich pipul dɛn we dɔn bikɔm plɛnti pipul dɛn. Ɛn yu no wetin a lɛk Team Limann fɔ? Nɔ, pre Gɔd mek Team Limann nɔ sabi Inglish pas yu. Yu go gens wit Inglish. Bikɔs Krio sɛf i nɔ de tɔk egen. Ɛn una bin mɛmba di tradishɔnal chif we jɔs kam naw so, di spika. Mi a bin fil se i de kam bring intapwita, i de tɔk Patimini, dɛn dɛn go de intapwit fɔ wi. A gɛt wan ɔda wan we dɛn kɔl Dr. Bundu. Wan tɛm i tɔk Krio nia wan wi fambul we kɔmɔt Punk Island. Na i se, "Na wetin i de tɔk so?" A se, "Na Krio i de tɔk." A se, "Nɔto Inglish i de tɔk so, na Krio i de tɔk." We dɛn de tɔk, pas i bring smɔl dikshɔnari, i ol am fɔ de luk insay bikɔs di Krio ful wit Inglish. So as we name this school after this icon of excellence, let me encourage all the girls and the community at large who have been selected, especially the girls who have been selected, to aspire to becoming and attaining all that Kaddy Sesay represents. Mek nɔbɔdi nɔ tɛl una, di gyal pikin dɛn, una de yɛri mi? Dis skul, wi bil am fɔ una. Plɛnti pipul biliv se uman dɛn nɔ ikwal to man dɛn. Wi nɔ de se fɔ go skata om dɛn o. Bɔt di bren we Gɔd gi wi na di sem. Na wi de sɔprɛs dɛn yon potɛnshal fɔ bi ɛn pas wi. Yu si, a tɛl una, a se fɔ di pas 3 ia, na gyal pikin dɛn de lid. Jɔs imajin if wi gi dɛn di ɔpɔtyuniti, wi sɔpɔt dɛn, because they are very vulnerable. Pipul dɛn de we de biɛn dɛn ɔl di tɛm. And at this moment, a jɔs rialayz se wi dɔn bil skul, bɔt wi nid fɔ gi am a hostel, a boarding home. Thank you. Dis skul, in my opinion, nɔ go bi kɔmplit if i nɔ gɛt a boarding home usay wi de kip di gyal pikin dɛn. Bikɔs wit ɔl di wɔnin we wi dɔn gi dis kɔntri, wi dɔn tɔk se we wi gi di gyal pikin dɛn chans, ɛvri de dɛn de rep dɛn. Dɛn nɔ de rep big uman egen o, na dis kɔntri. Dɛn nɔ de rep big uman, we na bad tin, we a nɔ want, we de agens di lɔ, as a matter of fact. Bɔt di wan dɛn we wi abop fɔ, di wan dɛn we gɛt fɔ bi di dɔkta dɛn, di ticha dɛn, di nɔs dɛn, dɛn de distrɔy wi fyuchɔ bifo dɛn rich de. Wi man dɛn nɔmɔ nɔ go ebul du divɛlɔpmɛnt. So wi no se dis patikyula instityushɔn, if i gɛt fɔ sɔksid, wi nid fɔ mek shɔ se dɛn man dɛn, wi kriet fɛns usay wi de kip di gyal pikin dɛn. Wi gɛt fɔ kip dɛn awt ɔf da fɛns. So di pikin dɛn go kɔnsɛntret. Dɛn go bi di sayɛntist dɛn we wi want fɔ mek dɛn bi. If wi gi dɛn di ɔpɔtyuniti, dɛn go du dat. So on behalf of the government, a de se, Paupa, dis skul go gɛt boarding home. Wi bin de aks fɔ 20 eka. A si, a nɔ no usay di lan tap o, bɔt wi nid fɔ mek shɔ se if di gyal pikin dɛn de na boarding home, dɛn gɛt dɛn ples we dɛn de ɛksasayz, bikɔs wi ɔlso gɛt fɔ mek shɔ se dɛn gɛt ɔl usay dɛn de go tinap. In fakt, a gɛt fɔ tɛl di ed ɔf di skul naya, we si yu ɛnta yanda, no mɔ Krio, no mɔ Temne. Di Temne wi de tɔk am na do, dɛn sabi Temne ɔlrɛdi, dɛn sabi Krio ɔlrɛdi. Da langwej we na di men instrumɛnt na di wɔl, Dɛn wan dɛnsɛf, we yu si una kin sɛn sɔm MP dɛn nɔ kin ebul du wɛl bikɔs da soso una kin sɛn dɛn. Nɔto smɔl English yu de tɔk fɔ mek dɛn yɛri yu ɔ wi ɔndastand. Ɛn sɔm man dɛn de, na kɔmɔn English yu de tɔk. Wi nid fɔ mek shɔ se dɛn sabi, bikɔs Port Loko, di wan lɔk we una gɛt, una gɛt gud bren dɛn, that I must confess. Una gɛt gud bren dɛn, ɛn una no. Na dat mek we a go te, ɔldo una nɔ lɛk mi. Mi na pɔlitishan we pipul dɛn lɛk, a de no. We si a nɔ gɛt wan kansila sɛf na Port Loko. So naw a de kam tɔk wetin mi brɔda Alpha Khan bin de tɛl una. Yu no, we yu lɛk uman, a lɛk dɛn bil fɛns. If yu nɔ ebul go insay di fɛns, yu go de go nia da fɛns nɔmɔ, yu de pas pas. We dɛn opin di get, yu de smɛl, if yu de si, yu de wach if yu de si di uman insay. Na mi ɛn Port Loko. I dɔn te. Dɛn gi mi di fɔs chans. A se di nɛks pɔsin we go de nia mi, na frɔm Port Loko i de kɔmɔt. Bikɔs mi no se Port Loko has been neglected and rejected as the strongest point usay APC de gɛt ɔl in sɔpɔt. Port Loko, bikɔs ɔf di bren dɛn we una gɛt ɛn una nearness to the city, una nid fɔ gɛt sɔmbɔdi we fɔ riprizɛnt una. A chuz di fɔs uman. Pipul dɛn bin se na pɔlitikal risk fɔ mek a chuz uman, especially fɔ in di nɔt. Bɔt mi, I believe in myself we a de du ɛnitin. Tide, a api we una de tɔk bɔt una rɛsidɛnt minista. Na uman fɔ di kru. Yu dɔn bigin kro, nɔ so? A jɔs de mad bikɔs una, wi nid fɔ chenj. Wi gɛt very good women in society. Wi nɔ go kip dɛn na kichin. Dɛn kin taya fɔ de na kichin. A nɔ de se mek una go ribɛl nɔ fɔ de na kichin o. Yu we nɔ kuk yet, we yu kɔmɔt na go kuk. Bɔt mek wi gi di gyal pikin dɛn, di nɛks jɛnareshɔn, di ɔpɔtyuniti, dɛn ebul du di sem tin dɛn ɔ mɔ if yu gi dɛn di ɔpɔtyuniti. So, we yu lɔv pɔlitishan, na fɔ vot fɔ di pɔlitishan. We pɔlitishan sho yu lɔv, na fɔ sho lɔv bak by voting. Ebo, a dɔn gi una tu vays prɛsidɛnt. Wan, i nɔ bin bi, bɔt dis wan i dɔn bi, nɔ so? Bɔt mi, a nɔ no aw fɔ tɔk da lɔv tɔk egen o. Bɔt a nɔ de kɔmɔt na ya. Ɛn mi, a go kam, mi na pawpaw o. Wetin a dɔn kam so, a gɛt fɔ kam te pas una gi mi wetin una fɔ gi mi. A dɔn tek di chia. Dis na di bigɛst kalabash we a dɔn briŋ, nɔ so? A de ad pantap dis kalabash. So a want fɔ tek dis ɔpɔtyuniti egen fɔ tank Mercury International, ɛn a want ɛnkɔrej ɔda pipul dɛn, nɔto Mercury International nɔmɔ de na dis kɔntri we de du biznɛs. Can you imagine if Mercury International kin du dis ɛn dɛn de rɛdi fɔ du ɔda tin dɛn, ɔda prɔjɛkt dɛn? If ɔl di biznɛs dɛn we de na dis kɔntri, in the next 5 years, dɛn se wi go ɛp gɔvmɛnt, bikɔs di pipul dɛn we de kɔmɔt naw, sɔm nɔ gɛt fɔ go wok na gɔvmɛnt o. Dɛn de go stret wok na di bank dɛn ɛn ɔda prayvet instityushɔn dɛn. So na dɛn gɛt fɔ gɛt dayrɛkt bɛnifit. Bɔt if dɛn nɔ want du am, wi na pawpaw gɔvmɛnt, wi no wetin wi de du. A gɛt fɔ kɔl prayvet sɛktɔ, a round table for private sector, bikɔs wi dɔn invɛst in dis. Wi si dɛn gud pikin kɔmɔt naw, i go na yunivasiti, wi sidɔm. Di bank dɛn de fɔs go fɔ am. Best accountant, best financial this, best this. Bifo yu no, di ɔda prayvet instityushɔn dɛn, ɛn dɛn de mek mɔni. Di bɛst invɛstmɛnt na di wɔl na fɔ put am pan human being. Da os we yu de bil, Da tin dɛn we wi de kin go west mɔni pan, if dɛn nɔ bin spɛn mɔni pan di wan dɛn we de lid tide, dɛn pikin dɛn ɔlwez sidɔm yanda so, ɛn dɛn gɛt fɔ sidɔm ya so as women, provided we support them. They will never come here if dɛn nɔ rid, wi nɔ invest in them. Mek wi tek smɔl tɛm. Naw, dɛn de grɔmbul. Una bin de grɔmbul se mɔni nɔ de. Wetin wi dɔn du? Wi de pe fɔ dɛn. Wi dɔn gi una bɔs, nɔto so? As dɛn de plɛnti, wi de ad di bɔs dɛn bak. Ɛn as wi de go, as di pɔs de big, wi de provayd yunifɔm. Wi na PAUPA, wi nɔ de taya. We di sosayti dɔn rili, rili gɛt ɛdyuketɛd, plɛnti ɔf di divishɔn dɛn we wi gɛt, i de disapia. Nɔto bikɔs Afrikaans sidɔm na ya o. Dan de nɔ gɛt PhD, bɔt da Port Loko sɛns, a tink i gɛt am. Ivin we i de na AP, wɛl, i stil de APC. So, Azik, akɔdin to di meyɔ, dɛn se yu na di most effective pɔsin. A de sɛn yu fɔ Alpha Khan, di meyɔ, ɛn di most difficult wan de. Nɛks tɛm we wi de kam naw, dɛn de tɔk lɛk PAUPA. Di meyɔ in patikyula, bikɔs dan de trɔst yu. So a want fɔ mek wi ɔl ɛnkɔrej the private enterprises and, you know, companies and so on and so forth. Sɔm pipul dɛn de mek milyɔns na ya, dɛn kɛr ɔl go ovasiz. Wi pikin dɛn de na ya, dɛn de pɛrish. Nɔ gi mi. Mek provishɔn fɔ ɛdyukeshɔn. Di po pipul dɛn, sɔm ɔf di tin dɛn lɛk wata wɛl, so dat wisɛf go go bifo. In the new manifesto, New Direction Manifesto, we committed to developing a robust policy and legal framework for private sector partnership in the education sector. So wi gɛt fɔ mek shɔ se dis wan, i nɔ go jɔs lɛf na di buk we dɛn kɔl manifɛsto, bɔt wi ɔlso mek shɔ se sɔm man de pas yu fos am fɔ du sɔntin ɔ rimaynd am bifo dɛn du am. Bɔt dis na nashɔnal ɔbligeshɔn. Wi gɛt fɔ mek shɔ se wi rimaynd dɛn ɛn bring dɛn. As a government, we have identified improving access, inclusion, safety and nutrition, innovation in learning, learning outcomes, and completion rates as core targets for Free Quality Education Flagship Program. Wi nɔ jɔs want mek dɛn pikin dɛn stat na ya o, dɛn dɛn nɔ go na di siniɔ sɛkɔndri skul. Dɛn nɔ go dɔn. Dɛn nid fɔ go na di siniɔ sɛkɔndri skul. Ɛn fɔ di gyal pikin dɛn, ɛnibɔdi we de du sayɛns, we si yu go siniɔ sɛkɔndri skul ɛn yu pas, yu de go kɔlɛj, yu nɔ gɛt no skul fiz. Wi de pe fɔ yu. Wi want fɔ si una, ɛn mek nɔbɔdi nɔ tɛl yu se yu nɔ sabi ɔ yu nɔ go sabi. Una ebul du am. Ɛn na dat mek a want fɔ mek una tek ɛnaji frɔm wetin wi de tɛl una. Una rid bɔt Dr. Kadie Sesay. Una de in a better situation frɔm sɔmbɔdi we de sɛl makit na tre. Nɔto shɔp i de sidɔm o, na makit na tre. Te i go rich, i finish di akadɛmik lada. I tich ɔda pipul dɛn we dɛnsɛf dɔn finish di akadɛmik lada. A want fɔ mek una aspaya fɔ bikɔm women of in kind. Our interventions and delivery on education, infrastructure, WASH and nutrition programs, leveraging innovation in pedagogy and school management, expanding professional development for teachers and administrators, supporting health services and safety, and using data to shape and review education policy are well focused. Wi nɔ de jɔs, una bin yɛri we di minista kam yanda. Wi nɔ de jɔs grap, wi se wi de du tin o. Ivin dis os, dis bildin we wi de put am, wi de kalkyulet fɔ una kɔmfɔt na ya, aw di sɔn de kam, usay di briz de kɔmɔt, we go mek yu nɔ go sidɔm na klasrum we wam te yu bren de bɔyl, yu nɔ de tin. Wi de put am in such a way, ɛn na so ɛvritin fɔ bi. Na dat go mek am fɔnkshɔnal. Yu kin put ɛni strɔkchɔ, yu kɔl am skul, bɔt fɔ mek i bi fɔnkshɔnal, i fɔ gɛt dis kayn atmɔsfia. Naw, mi ɛn di minista, wi stil de pan di agyumɛnt. A se, ya fɔ bi asɛmbli eria, so dat yu nɔ go de tɔk to pikin, i de wach yanda na strit, yu no, ya so they are secluded, So ya, a want pev ya. Wi de mek shɔ se wi pev ya. Ya pikin dɛn de blɔf, we dɛn kin dɔn mek dia dɛn shu. Dɛn nɔ want mek gras sɛf tɔch am. Dis gras ya, wi de pul am. So wi, na wi gɛt fɔ mek shɔ se di gyal pikin dɛn, wi sɔpɔt dɛn. A de beg una, a de beg una, mek wi gi dɛn chans. Early marriage, rep, ɛn di ɔda tin dɛn. Rep stil de. Rep stil de. Di uman dɛn de fɛt. Wi dɔn lɔk ɔp sɔm pipul dɛn na tɔŋ. Dɛn nɔ gɛt fɔ si dis san egen. Nɔ, bikɔs wi gɛt plɛnti uman dɛn. Wi se gi dɛn chans. Ɛn di bad tin abawt di rep insay Salon, na fambul dɛn de rep. Na fambul dɛn de rep. Ɛn dɛn nɔ de rep nɔbɔdi, na less than 15. Nɔto rep sɛf, na damej dɛn de damej dɛn. Dɛn dɔn kil sɔm ɔf dɛn. Wi dɔn se wi nɔ de kil egen. Bɔt sɔm ɔf dɛn pipul dɛn, di we yu de luk gyal pikin, smɔl pikin, instɛd ɔf yu ɛp am, yu kil am. Yu nɔ dizav fɔ liv, bikɔs Gɔd nɔ mek wi fɔ dɛn kayn tin dɛn de. So, Nakiri, i nɔ min se una dɔn bil dis wan na di ɛnd o. Wi de tɛl una plɛnti tɛnki. Bɔt wi gɛt plɛnti skul dɛn fɔ bil. Ɛn way wi de strɛs ɔn di gyal dɛn na bikɔs di uman dɛn, they have been disadvantaged. Wi bin dɔn jɔs fil se na dis kɔntri se uman nɔ ebul du dis, nɔ ebul du dat, mek i ste na om, yu no. Ɛn sɔm ɔf di bɔy pikin dɛn we wi kin spɛn ɔl wi mɔni pan, dɛn nɔ kin du natin at di ɛnd. Dɛn wi lɔs pan ɛvritin. Nakiri made its commitment at the launch of the free quality education program. Dis na dat dɛn bin se, ɛn na in dɛn dɔn du so. Dɛn aydɛntifay skul infrastructure. Dɛn bin se dɛn go ɛp wi. Una bin yɛri wetin dɛn se. So, ɔl wetin wi bin dɔn se wi de du, nɔto bikɔs ɔf pɔlitiks. Mi, a biliv se a nɔ bil skul, na naw a mɛmba sɛf, a nɔ bil skul na Tiwi yet ɔ Mattru ɔ Bonthe. Fɔ ɔl dis tɔk tɔk we a de tɔk so, a nɔ bil skul na Bonthe yet fɔ mi yon gyal pikin dɛn, mi yon sista dɛn in pikin dɛn. Makeri, una nɔ fɔgɛt wi. Di skul dɛn, dɛn lab skul dɛn, way wi se dis wan? Dis skul, wi de tek am spɛshal bikɔs buk lanin biznɛs bin dɔn pwɛl na dis skul, na dis kɔntri. Naw wi de tray fɔ stat am, ɛn wi de mek shɔ se wi stat wit frɛsh, yu no, lɛk di wan dɛn we de du dɛn koko ɔ wetin sɛf, we di tri dɔn ol, yu de kɔt ɔl, dɛn yu plant nyu wan dɛn. Wi want mek dɛn wan dɛn ya gɛt difrɛn atityud. Wi want dɛn fɔ bi bold inɔf. Na dat mek a de tɔk abawt ɔl. Usay wi gɛt dɛn impromptu speeches, wi de kɔl yu. Wi se, "Nɔto 30 minit o. Tide yu de kam tɔk Inglish. Tɛl wi wetin gud abawt dis ɛn way dis nɔ bad abawt dis." Yu fɔ tinap ɛn tɛl wi na Inglish. Na so dɛn de tren wi fɔ tɔk. Wi de gɛt da wan de. So, mek dis nɔ bi una las wan, bikɔs di nɛks wan fɔ bi mɔ byutiful dan dis. Ɛn wi fɔ mek shɔ se wi gɛt ples usay dɛn de it. Wi gɛt ples naya fɔ it. Usay? Awtsayd? Yu si da man de, na di lab i de pɔynt pan, i se na. Nɔto fɔ it, na fɔ yanda, na fɔ wok. So tide a want fɔ kɔnklud mi stetmɛnt fɔ tɛl una se, wan, wi de bil a ɔstɛl, ɛn wi ɔlso nid fɔ gɛt spɔt fasiliti fɔ dɛn. Wi fɔ gɛt fil. Wi nɔ go gɛt kam lɔk dɛn insay os so nɔmɔ. Dɛn fɔ gɛt ples usay dɛn de ple vɔlibɔl, baskɛtbɔl. Uman dɛn de ple futbɔl tu. Di ɔda tin dɛn we di kɔmyuniti aks fɔ, ɛn i dɔn te we una de aks fɔ. Wi nɔ kin lɛk fɔ sɛn sojaman dɛn awtsayd bikɔs una kin se sojaman dɛn biznɛs tranga. Bɔt i luk lɛk se tin dɔn tranga na ya. A dɔn si una dɔn de aks fɔ una yon baraks. Bɔt Port Loko actually gɛt a whole baraks na Lungi. Nɔto fɔ di airport. Na una fil so. Di polisman dɛn de du a good job, bɔt dɛn strɛnt nɔ rich da say de. Wi go luk at wetin wi go du, bikɔs again, na dat mek wi kin tɛl pipul dɛn fɔ pe dɛn taxes. Di sojaman dɛnsɛf, wi nɔ go tek smɔl nɔmɔ wi sɛn dɛn na ya. Wi gɛt fɔ mek shɔ se dɛn gɛt ples we dɛn de liv, dɛn de gɛt fud fɔ it, ɛn ɔda tin dɛn. Wi de fɔ gi dɛn yunifɔm fɔ ɛnkɔrej dɛn. We yu du dat, dɛnsɛf de ebul du mɔ. So security is a problem. A dɔn yɛri dis quite a lot. Wi go diskɔs ɛn si wetin wi go du fɔ jɔs tɛm da indiscipline and the insecurity we una de fred, because insecurity is mortal's deepest enemy. Of course, the other thing, Azik, dɛn se yu de convert pipul dɛn. Yu gɛt mɔ pipul dɛn fɔ convert na ya. Bɔt yu go no aw yu de gɛt dɛn. Di perimeter fencing, definitely, wi nid am so dat wi go ebul secure di prɔpati dɛn. So that is in addition to paving here and providing a hostel for the pikin dɛn. But besides, NASSIT de kam put wan big bildin na ya egen fɔ di Northwest. Ɛn dan de de stat very soon. Dan de de bring wok ɛn i de also bring ɔda tin dɛn we na gud tin dɛn fɔ di city of Port Loko. One of the biggest agricultural projects wi gɛt na Rombel Swamp, we na Port Loko distrikt. If nɔto bin di COVID, i fɔ dɔn stat. If a nɔ dɔn fɔgɛt, over 14,000 hectares of rice na in dɛn gɛt fɔ plant. Dat nɔto smɔl wan. Ɛn di we we wi dɔn dizayn am, wi de du am in such a way that i de produce enough rice. Wi nɔ gɛt no rizin fɔ de go ɛn bay rɛs ɔda say. So a jɔs want fɔ tɛl una se, besides usay wi tinap tide, wi nɔ fɔgɛt Port Loko, ɛn Port Loko nɔ fɔ fɔgɛt wi. For me, today, my great pride, therefore, a de yuz dis opportunity fɔ opin ɛn nem dis skul afta Dr. Kadie A. Sesay, we na a secondary school dedicated to girls. Thank you. Momono! Momono! Topenua! Wi de kɔl ɔn, wi de kam gi di vote of thanks. Di vote of thanks wi gɛt tu pat. Di fɔs pat, na wan of di pupil of dis skul, wan of di beneficiary dɛn, i go kam deliver a vote of thanks. Afta dat, wi de ple an audio frɔm Aisha Sesay, we na Dr. Kadie Sesay in pikin. Insɛf de deliver anɔda vote of thanks, so i sɛn an audio from the United States of America. I bin fɔ dɔn de ya, bɔt bikɔs of all these COVID-related travel restrictions, i nɔ ebul kam. Afta di vote of thanks, wi go gɛt di national anthem. Dɛn His Excellency the President go gɛt an opportunity fɔ go unveil the official opening of the Dr. Kadie Sesay Girls Secondary School. Afta dat, His Excellency go kam ɛn du a tour of the facilities. So on that note, a de kɔl ɔn Patience Mariama fɔ kam deliver the vote of thanks on behalf of the pupils. Patience Mariama. Yu gɛt di mayk? Yes, start. Excellency the President, Retired Brigadier Dr. Julius Maada Wonie Bio, the Vice President, Dr. Mohamed Juldeh Jalloh, the children and guards fighter, our mother, the First Lady, Madam Fatima Maada Bio, the resident minister, Northwest, the Iron Lady, honorable ministers, His Lordship the Mayor of Port Loko City, our revered paramount chiefs and local authorities, members of the diplomatic and consular corps, the fourth estate, parents, colleague pupils, distinguished ladies and gentlemen, good morning, good afternoon. On behalf of the administration and the very first lucky set of guards of the Dr. Kadie A. Sesay Secondary School for Girls in Port Loko City, we want to give God our thanks and praise for His generosity and for making this a success and history. To you, our Father, the Redeemer of Ignorance, the human capital and resource developer, the talk and do champion, Mr. President, we salute you in appreciation for giving us a unique secondary school that is second to none in Sierra Leone, thus making our district Port Loko universally recognized. To you, Madam First Lady, we say mo mo for standing firmly with your husband in the fight against child molestation with the theme Hands Off Our Girls. Today, we are having the first government girls' school. Thank you, Madam First Lady. To you, our own very father, uncle, our provider and political champion, Mr. Vice President, we say a very big thank you. To our Iron Mama of the region, you are a blessing to this region and Port Loko district. Your relentless effort in pursuing for development into this district is in fact unending. You are the best. Thank you very much. To you, the CEO and management of Mercury International, the financier of this magnificent, superb, wonderful and beautiful school, one cannot express our thunderous thanks and appreciation to you. You have planted a seed that will flow into a forest. We will ever be grateful to you. Thank you. Thank you very much. As the saying goes, learning is better than silver and gold. We want to say a very big thank you to the Ministry of Basic and Senior Secondary Education, especially to the Honorable Minister, Honorable Dr. Boina Sengeh. We love you, sir. To our late Paramount Chief, PC Adikal Mela II, may his soul rest in perfect peace. You will always remember for your leadership role in bringing development to the Keloko chiefdom. To you, the Consent family, we want to say thank you for providing the piece of land on which our school stands. You are a generous family. To the SLPP New Direction government, the Pa Opa, and the entire Port Loko district representative, we want to say, mo mo, mo mo, mo mo. May God bless us all. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. I think that is a very good start for the school. Indeed, the lab experiment have started. We will now listen, distinguished ladies and gentlemen, wi de kam lisin naw to di audio we Dr. Kadie Sesay in pikin, Aisha Sesay, the famous Aisha Sesay of CNN fame, sɛn as also di famili in yon vote of thanks to His Excellency the President and the government of Sierra Leone. Please. Excellencies, distinguished guests, ladies and gentlemen, first let me say how sorry I am that I can't be with you on this special day, but please trust that I am there with you in spirit. My brother Mahmoud Sesay is actually physically present and representing our mother and myself. When the Honourable Minister David Sengeh first told me about this school's existence, which was just a couple of weeks ago, quite honestly, I burst into tears. Long after the call ended, I was still crying. The tears were tears of gratitude for this honour bestowed upon our mother by His Excellency Julius Maada Bio and the government of Sierra Leone. It means a great deal to my brother and I to see this public recognition of our beloved mother, who gave so willingly and tirelessly to Sierra Leone, a country she has loved with every fibre of her being. If she were here, she would be enormously proud of this moment, but not because of ego. Dr. Kaddy Sesay never cared much about accolades. Instead, for her, the pride would come from knowing that every single girl who attends this amazing school named after her now has the chance to follow in her footsteps and become an agent of change. Girls, to you, our mother would first say, "Congratulations," and then this. Admission to the Dr. Kaddy A. Sesay Secondary School for Girls is an opportunity to dream even bigger, bolder dreams for your future. And it also represents your obligation to do the hard work, to remain focused and determined to achieve those same dreams. One more thing, she would also say this: you must commit to becoming agents of change for this country. You must do your part to improve our nation. Believe me when I say our mother would be incredibly proud of each and every one of you. Illness may have robbed Dr. Kaddy A. Sesay of her health and vigor, but nothing can diminish her light. Her legacy will live on through the ages in Sierra Leone. But its essence, that fire that burns so brightly within her, will be housed right here in this school. And as her children, my brother and I sincerely hope that the girls who pass through the doors of this institution will capture some of that light and carry it within them for what we pray will be their amazing journeys through life. Thank you again for this incredible honor. Be safe, everyone. Bye for now. Thank you very much. That was a vote of thanks delivered on behalf of the Sesay family by Aisha Sesay. Now, distinguished ladies and gentlemen, wi nɔ want lɛ una muf muf tumɔs, bikɔs di sɛkɔn pat, afta di national anthem, His Excellency de go awt fɔ go unveil di official opening of the school, dɛn i de kam insay bak fɔ kam inspɛkt di facility. Dr. Kaddy A. Sesay Girls Secondary School, unveiled on the 8th of October 2020 by And the reason was, we came here 3 weeks ago. And we were not too happy at all. So we came for all the costs to decide. They are completely solar powered. And you can see what we are doing. We have quite clarity here. The road will also go And as Dr. Sena was saying, during the sunny day, the sun comes up in that direction and goes down that direction. Therefore, the children will never get direct sunlight. You can see that place. All the walls. Wɛl, i nɔ bad. Wi dɔn kɔt ɔl da rop de ɔnda. I nɔ bad. Yu no. Excuse me. Excuse me. In here, we have the bathrooms. There are two sets of bathrooms for students. There's one set here and one set on the other side. And it's only adopted for disabled people. So this one here, this is the disabled bathroom. So this is the normal bathroom, sorry. And this is the disabled.